Singhason constituency arlo Pramkrilangso Mon Timung arong along tomon arve kethe ajok lang kanglum pen akesung arat atum aphan APHLC CC Singhason arlo atum kerap kipi kepajir asai dengdam. Bangso kesung kepholok lake kedamtang Phre achiklo niphai nerkep arni ningkan 2022 arnisi lason akesung phonanglo pusi birta nangpale. Lapente kesung kepho atum aphan kerap kepajir dam lake APHLC Singhason CC Committee amaiphu Lawrence Timung ahin pensi bangso akerap kepajir asai along jalimpon. Laso along kacherap kachetodun APHLC klembang Moniram Timung, Riso Ejang, Alvin Ke-ap, Somsing Hamse lapen pina an kethe keding atum chetongdun. Anchot ta kali, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame bangso kesung kerapdunji aphan sitame alanglitum ahin pen chiningri pon pado. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong.